Karande mabuja. Ndagira icyo mwibarira. Ndaje mabuja. Ariko se ko muntu utinda uri mu biki? Ndaje mabuja. Ndi kumva utinda njyewe ngira ngo. Ariko watinze uri mu biki? Ariko mabuja ndakumva mabuja. Mabuja. Nizere yuko ugiye kumbwira yuko nahembwe siko? Usigaye unsuzugura kara byagenze nabi. Usigaye mbona uhawe wiga ibyo kunsuzugura. Sibyo maze kumenya. Mwana biki sanga akazi kanga Siko nzigengo yego. ubwo umugongo so wagwajwe ni. Nukutima mwanda mabuja. Nikuri wowe. Nasi umugongo warwajwe n'iki kandi nzi ko akazara k'ijoro gusa amanywa nizo yaguhaye. Amanywa ndakora nkubwire ngo ndakora. Usigaye ukora amabi n'umukobwa wanjye Paulo. Jana, kuma ndeba mu maso. Ndeba. Kara ndabona umbeshya. Ndabasa. Byahura bizi. Shiro. Hako bundi wewe bimeze bite? Shiro usigaye nsuzugura se? Twazanye hano muri Karyashi none utakizi se ko nagafashe. Nagafashe. Ubu karagufashe. Umva akira. Anagu Ase mwana basi tuvugane tuganire sibyo. Ubu ngubu mvuga ko ngiye kuba umukozi wawe. umva ndakubwiye ngo hanagu. Sitwazanye mu kazi twese. Cyangwa se ukuhembwa yawe. Nasi ibihumbi 15. Nibyo bigoze inkoto y'ibihumbi 80. Itongo ni yande? Ni yanjye. Ibi ngibi ni ibyande. Ni ibyanjye. Bara kubera. Bareka manze mubwire. Nimba waratanze kandi cyangwa iyo agiye cyangwa hangana n'umukobwa we sibyo? Weshira mu gikoni. Mu gikoni? Nese ako kazi n'akandi. Ahubwo urongera no kuvuga turabura kuri mu gikoni vuba. Atakara twigendere. Yesu! We Pauna. Pauna. Kame. Enda ngwino hano. Banguka ko nukaza wigeze so gucete ko umuntu ucumbagira mu ko wabaye. Navunitse mama. Wavunitse uko iki cyangwa nta bakozi dufite agatebe cara hanga hatuvugana. Wavunitse uko ari cyangwa nta bakozi dufite. Fata ko navunitse. Wavunitse n'imbaza byinshi. Nikira wavunitse ukuri. Imbaza byinshi navunitse. Aho naguvuye mu mabi nakara. Ako mama, urinda umbwira ngo amabi nakara ko nta mwana tugira ndagukeka ko nta mwana tugira injenje nyine irashuka ya nyabona ishuka ngo wagize ite Pauna kanyiza ishuka nta mwana tugira wakunyari yatuhejwe n'iki ese Pauna ndakubwiye kujya mu cyumba cyanjye ninde cyumba cyawe se haziritse iki se ntabwo umva mubwire rero Paula cyangwa umva mubwire rero Paula uzaramukuvuze ko ibintu uzarupebwiye so umenye ko no gupfa uzapfa ziba rero nanjye ziba nanjye tuvuga utatwemba Paula ndavuze gufungwa mu mwanya nanjye gufunga umenye ko tugiye kuziba twese kandi tumukunda twese ko ihute genda vibe